iti tunggal pitik ki puso. Kada gurura nga istorya. Welcome iti detay programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulim masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Wow naman! Nagkasat ka talaga, Emalyn! Hakasan, tall, dark, and handsome! Ano yan? Naimbag, tasan anang isit? Tall, dark, and handsome ko nga. Anyamat daytan nga ibagbag ang eda. Mako na ka di, ang kinagasat dayta? Awan makunakkan ko na. At dapat permanente at trabaho na kas chief technician iti pagtatrabahuan na kumpanya. Makarik na ak iti danag no maminsan. Oh, apay? Damak ko nga tapay sa baling arman na iti opisina na. Anya? Naamwag iti kadwa na a technician. Isumot ti kunana. Kun agkras ka no ti may sa a reporter ta. Kasta? Un ka no. Mayaman. Isardeng na siguro ti agarem, ta agayat unay kan. Paliiwan ta ah. Nga magingay ti mabalin? Saan ka kumabas ta aglawan kan kwa na? Maawata mo ti kayat ko asawat. Wan, maawatak. Kan sapay la ko ma. Taagdi lang anghel ka ako nada. Nga agbalpaliw ni Darlito. Taagayan ayat kami. Kap-kap na kamatla ang tiriknam. Emalyn, anak. Nariknak nga agayatak ken Darlito, papa. Sige. Saan ka alapdan iti dayta arik na? Kan pangedeng mo dayta, anak. Agyaman na iti panakaawat yo, papa. Natural. Si Kati maikadwa iti buridak nga anak ko. Kan maikadwa a babae nga anak mi ken mamam. Iso ajak kayat asan anasaya at ipagtungpalam iti panlakiayan ayat mo. Don't worry, papa. Panagkita ken Darlito kat mapagtalkan mo't a lalaki. Sapay la kuma. Sige. Sige. Tilaang maibagak. Saan ka kumapay launay nga agtalikin kwa na? Wan, papa. Saan kayo ngagdanag? Ay ayatek nga agpaiso ni Darlito. Ngam no maduktalak ama diti ugali na kan addamading aramid na. Isina. Ito'y igit ti baybay inangawisam kanyak. Sakit, nasa lamsaman ta angin na manipod iti baybay. Kahit ko ang makapagsulsulo, tita. Emalyn. Darlito. Arakupin ka. Tatlusan ka malamin. Amangan nung sa dino ti pagtungpalan tayta. Anya ko matiparikot. Di agasawanan. Anya? I love you. From the bottom of my heart. Emalyn. San arumbang at pasamat ti kastoy kadata, Darlito. Awan rumbang nga pagtanagam. Tasan ka matalokwan? Kasanunog po nga dayto. Umtan naglaki di na papakan dagiti kakapsat ko. Kasi kinakunak. Awan panggap ko amang lukukin ka. Sapay lang uma. Tapod no dagiti ibagbaga. Agtalik ka kumakanyak. Saan ka nagduha-duha? Tay ayateng ka, Emalyn. Kan, ada na amuhak iti kadwayo at teknisya. Anya dita? Ada ka no ar-ar mamidya opisina yo. Anya? Usus, mamatpati ka matititay ta? Kan, gusto ka no kan katimay sa reporter yo. Saan ko mga isuda ti patpat diyang? Siya kung di mangibagbaga. Si kalaang tay ayatek. Kin kayan ayat ko. Sige, itulnog na ko. Tamadanagan laki di na papa. O sige. Kaya paliwan tanto ko maman ti umay dito eh. Love ko. Anya? Ay, saan? Umunakan maudin daytay. Anya? Kuno mabiit ka lang iti papanam. Maladaw ka labi.
Ang anyat orasan. Sorry, Papa. Sige, sige. Agpalas kan, tamangan kan. Nangan kami kin Darlito, Papa. Kasta ka di. Apaya kasta tilangan. Ha? Kasla, ada ka di mariknam amadi iti bagay. Agsakit ka. Saan, Papa? Awan sakit ko. Sige. Bandog mo la siguro dayta. Agina na ka nga ruden. Sige, Papa. Sumura ka nga rodan iti silid ko. Agul-ulbod samat ti anak ko. Ama nga no iliblibak na. Nga adda sakit na. Saan asumina iti panunod ko tinapasamak kada kami kin Darlito? Saan ko maarumbag nga da mapasamak kada kami? Ta saan kami pa'y anak kasana? Saan ko man nga mo? Tadyak na puutan, ti panangirukmak iti amin ko. Ti pagdanaka, amang ano agbunga. Saan ko ano tumpal ti karit ni Papa? Kasaritak ni Darlito. Addan na pasamak kada kami. Kat masapol nga ikasar na ko. Medyo naladaw ka man, Nanay Malin. Kanapay ka sa tilangam. Kas ka lang, mamayo. Anya? Ay, saan matiti ko na? Gapo siguro iti pa nakaladaw ko ang nakaturog iti rabi eh. Aso nga ta Apay yamin, anyat nagkapuyatam. Awan. Katang nagkuyog kayo sa Darlito, idikan man. Apay nagapa kayo? Saan? Ay na, friend. Agkasar kayong aminan. Anya? Sus, sa anak pa yan nakasagana edang. Yun lang. Nakiayan ayatak ngagpayso. Ngamawan pa iti panunod ko ti makiasawa. Malin, anak. Aldawan. Saan nga taasumra iti trabaho na? Anya nga tan? Agdul-dul umat. Saan mo't gayam anak kalak? Apay, anak. Anyat na pasamakin ka. Saan ko nga mo, Papa? Nalamiisan sa tiyan ko. Agpudno ka man. Malin, anak. Papa. Adda ka din na pasamak kada kayon, iti kaayan ayat mo. Oo. Kunakon kat. Ayabam dito itakasaritak. Masapol nga itakder na tidayaw mo. Sa anak lakit ding agbidtot. Masikugkan. Anya ka diti bagam. Tarinan tanak pa'y diti opisina mi. Napatag ti ibagak Darlito. Ano, mabalin ka di nga kita tayo doon after office hour? Nakaduty ang pala. Kasano nga ro da makapagsalita ta? Alas city ti off ko. Umayak tulat ta dito, taurayan ka. Saan? Agungit na boss, no da babae nga umay mang bambantay ka na kami. Kasano nga ron? Masapol ang makasarita ka. Kasarita ka pa nga umuna. Sakbay akasarita na ka ni Papa. Anya? Apay, anya ti bagana? Ibagak man laangan kan ka. Oh, anya dayta? Kasarita na ka. May papan iti kasasaan ko ita. Ne, apay, anya ti kasasad mo? Saan ka maawatan? Agdadagsan ako. Anya? Katsika. Ti ama. Ayan ni Darlito. Inton day off na ka no, Papa. Masapol ang makasaritak na nasayaat. Saan ko nga itulo? Nga agsikog kan aganak kaabalasan. Uwan, Papa. Ay, imbagak lang nga rodan kan ka. Asaan ka alapdan ang makinobyo?
Ang aganad ka. Wan ka awan. Ngam apay nga impalubos mo nga. Lading hita, Papa. Saan pa nga amo da mamam? Tasan ko pa nga inyaw awag ken ko ana. Tasan ko akayat. Amariribok ti panunot na iti abroad. Papa, Ken uray dagiti kakabsat mo. Awan pa'y makamu kadakwada. Ket no maamuan da. Sigurado lakit di ang makangag ka iti agkakasakit asa o kadakwada. si kalaan ti pangibaga iti daytoy Eda. Anya dayta? Uy, seryoso kan sa laon na ya. Ang dalaki din nadagsan na parikot mo. Pudno nga da. Saan mo lang kuman ang masasao iti sa bali? Siyempre. Eda, masiko ka. Anya? Agin na malawas na ito yan. Sino ti ama? Ni Kadidarlito? Uwan, Eda. O kat amunan? Uwan. Papaayaban ni Papa hatap na makapagsarita da. Saan pa yan nagparang? Iso amaluksaw ni Papa Kenkwana. Ay, amangan mat no. Uy, kasarita man na sa hat ni Darlito, ha? Uwan, mapanak iti opisina da. Masapol ang makasarita ka na sayaan. Rumbang laang. Masapol nga itakder natin dayaw ko. Apay nga min, yung palubos mo, ngagsikog ka. Anya ti kayat mo asawan? Sa anak pa'y nakasagana amang sawa. Kasano ako marutan? Parikot. O ba no? Nukay mo, tapno saan mo nga ibaga abay-bayan ka. Agdin nata, ngam saan tapay nga kasar. Anya? Oh, saan mo akay tikas na? Ngam tapno awan parikot. Anya nga tanong ipamuspo sa masana ng tulit si mo. Anya? Mawata mo siguro hindi kahit ko asawan. Saan? Saan ko akayat nagbalin a kriminal iti bukot kong anak? Pues, umanugot kay ti kahit ko. Agdin nata, ngam saan tapay nga kasar. Oh, anya, mait ka? Napigsa ti pakinagam mo nga agaramid iti saan arumbag? Yung saan kamot gayam anak kasagana ang mangitakder iti responsibilidad mo? Anya? Saan ko ngayon pagarot akas Darlito? Anya nga ti kahit mo asawan. Kasaritak ni Papa no umanugot. Naskan ka di pa nga ibagam keng kuha na rita? Masapon! Naskan ama-amuan na kat agsagana ka. Nakasarita mo, ti kayan ayat mo. Uwan, Papa. Anyat ko na. Kaya't na, agdan na kami kanulatan, tas umarano ti kasarmi. Anya? Imbagak ko na, nga ibagak pa'y nga umuna kada kayo. Ibagam, akayat ko akasarita. Paumayom dito'y balay. Uwan, Papa. Ay, isuday ti imbagakin ka. Saan ka basta agtalag? Ala, anya nga rod. Adda ditan, tinapatag ita, kat itakder na ka. Ken saan pa'y nga mo dagiti kakabsat mo. Ken mamang mo, daytoy. Papa, Angam no maamuan da, saan kulaangan nga mo, nang runa dagiti kakabsat mo. agyaman na, Papa. Sige, ibagak nga rod kan Darlito. Tao may taka sa uyo. Apay alangam ti aburido, ha, Darlito. Mama, ada parikot. Anya? Saan ko nga mo? No, anya ti aramidak. Sa anak pa yung nakasagana iti daytoy. Anya dayta? Masikugan di may sa anobiak. May sa anobya? Uwan, ni Imalin. Aginaon. Sus Mario Joseph ka, Darlito. Masapal na takdaram ti amin. Ngam sa anak pa yung nakasagana. Kan, ata sa pala anobiak. Anya? Ninirisa ti kaslan na timtimbang ti rignak. Anya dayto yan nga naramid mo. Sana mabalin na paglulukwam na kiti babae tabay sa ka babae nga inam. Kanyang rati maramidak. Kumayit kat na matita kanyak. Anya? Basol yu ata naganak kayo ti gwapo. Sumardan ka man. Ikasar mo ti ko naman na si Kugam. Imbagaken kwa nang agdin na kami latapay. Tas umaruno ti kasar. Umanugot nga rod, nang runa dagiti nagandakan ko na. Susapo, Darlito. Nagparnoy kan ni ti parikot.
Hello. Who's on the line? Darlito, Si Kamon. Apay gimawag ka? kasalita na kakano ni Papa. Umay kay Jay Balay. Aniya? Isot ko na. Ko. Alas city pa lang di time out ko. Uray basta umay ka. Nakasalita na ka ni Papa. Apay ang naskin ngamin ng bagang pailaan. Anyakat nga ruda. Apay, anyat panggap mo. Lukunak. Sige. Gusto nun. Umayak. Salpakit di. Ibagam Numapilpilit ka. Taisot ibagak kan Papa. Imbagak lang araw din awanan. Nakatulakit din. O sige, busy Bye. Salbagay. Ay, sa anak pa yung nakasagana para ti dayta. No sanda kahit nga din na kami latapay. Kat sumarsaro no ti kasara. Makamudi na. Kasano nga Roden? Agkasar kayo kumaa. Iparikot nga ron. Kat saan ka nung pa yan nakasagana iti dayta. Anya? Langgong no kasta. Nagturit tinagam na nagaramit iti saan maiparbang. Tagayam? Sana nakasagana? Di na matakderan? Uwan nga ron. Tikatlawan ko. Yak lang amin na nalatan di pa nakailuyos ko. Ay, may sakamat ngamin. Ala, adaditan. Adamat basol mo dita? Apay, nagpailuyos kalatan. Ay ayatag namin ni Darlito. Eta. Day takot. Ay, ayatan. Di ka nagpanunot na imbag. Namala, sapay lang ko mga ron tamaurnos yun, dayta. Sapay kumaa. Tagbaling timbaga na kanya. Apaman amak pagsarita na ken Papa. Nga umanangkot matlaang nagkasar kami. Uri, simple laang. Kasalan na saan nakayat? Anya kay karamidam? Saan ko akayat tagpas nga Nga awan mabangunan ti anak ko nga ama. Ay, matlagayam. Apay nga min nagtalag ka adagos kan Darlito. May papan iti day tabanag. Amamat nga rot arman na. Aklunag nagbidutak eda. Awanan mapalin ko. Agdaditan. Oo, matlagayam. Anyamat kanda di alalaki. Urayak, ama kapagsarita da ken Papa. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Si kagayam ni Darlito akayan ayat ti anak ko. Ewan, sir. Pinayaban ka, takayat kong aglinawag ta. Sir. Amom siguron, nga aginaw ti anak ko. Ewan, sir. Kat amom mat siguron ti kay papananday ta. Rumbang atakdaram ti dayaw ti anak ko. Ko, sir. Anya akwa, kayat ko tinalintag asungbat. Sorry, sir. Ngam, sa anak pa yung nakasagana ti day tabanag. Anya ti kinunam? Apay, adi na yung matlata ni Darlito. Nagturat tinakom na nagaramit ken ka iti kasjay? At ipay lagayam nakasagana? Iti posible a responsibilidad na kang ka? Ayabam tinaganak ken ka? Kat kasaritak ida? No saan mo akayat nga adadakdakas ang mapasamak? Hoy, lalaki. Anya ti panggap mo iti anak ko? Lukom laang? Awan kasta panggap ko, sir. Naglawag! At dan sungsung batam. Ngam saan mo atakderan? Saan nga'y ayam ti anak ko? Amabalin mo lat ta pagaramidan iti kaykayat mo. Sa kalpasan na, ibalang mo? Kasta ka di, ha? San, sir? Ulitak. Ayabam dagiti nagannakken ka. Tagsasarita kami maipapan iti daytoy. Saan ko nga ipalubos akastoy latan ti pagbanagan ti amin? At damat na nimbaga kini Imalin, sir. Agdin na kami latapay. Ta sumaron ti kasar, tagor nung kami pay. Kuma! Sakbay ang nagaramid kayo iti saan arumbang. Nupay adabasol ti anak ko. Tay manugot latan. Ang dakdakkel ti basol mo. Ta saan ka pa'y gayam ang nakasaganang agpamilya. Ang nagaramid kan iti saan arumbang. Apay, alintag tabibig mo. San ko malipatan dito yung inaramit ti ama ni Emalin, mama? Anya,
Anya tinaramid na. Adda ngamin na sa ok adinan sa nagustuhan. Ket pinanalpak naklatan. Ay, sana mabalinti kasta. Mabantayo ka no Balayda. Tagsasarita kayo. Aniya. Saan ko la kuman na kahit imapan. Madapang tana. Ano sa anak amapan ket Iso da ito yung taibagbagakan ka. Dakkel ariribok ti pinarnoy mo. saan ko matlabasol ti amin ah. No talaga saan na kumaakayat. Edi nagkadkad. Ngam dakkel ti basol mo. Saan mo pa'y gaya makapkap na kan iti kunap? Nagaramida mon? Mama, ornusin niyo kumati amin. Kahit kung agdin na kami pailango muna. Ngamsan kami pa'y ngagkasar. Palag ko na mo manugot na nga ron iti kasta kayat mo. Kasari tayo ida ha. Ikariyo asubaro no ti kasarmi. Kasano no ti kayat da kitag kasar kailaan? Nga oray mayor wano islaan? Saan ko akayat? Anya nga ron ti aramidam? Saan ko nga mo? Saan ko akayat ngagkasar kami kan Emalin? Ay, Darlito, anya da ito nga inararamid mo. Tapay, umanugot ka nga agdin na kayo latan. Ako na nakat sumaruno ti kasaryo. Saan ko nga amo, Papa? Saan na mabalin? Nakiasawa dagiti babaya kakabsat mo, nga awan parikot. Uray saan ana ngayad ti kasarda? Uray kaskasano, nagkasarda. Papa, Uray dagiti lalaki a kakabsat mo. Sika, nagpasikog ka adi ka pa'y nagkasar. Terigat na. Saan na ka nga ikalaysa? Ay, saan ang mabalin? Papa, Sa anak nga umanugot. Katno kayat mo ti makidin na kinkwana nga uray saan kayo pa'y anagkasar. Makaammo ka itibiyag mo. Saan ka matan nga agpakpakita pa'y kanyak. Kan saan kan adumapaw dito'y balay. aniya. Sana simrak ni Manin, Darlito. Peste. Kaano ana patit ti bagakan ko na? Nagpakadakin ni boss sa saan pala sumrak, madmadi ka no tirik nana. Kasano nga rodan? Isarong karam di balay da. Saan ko agad ti mapanijay? Kagurkurak ti amana. Anya? Kasta ti ibagam iti ama ni Emalin? Saan ko malipatan ti panang disnog na kanya? Ay, saan naman siguro nga ramidan ti kasjay, nawan ti makagapo. At daman ka po na winawan. Awan karbangan na basta mangkabil kanya. Ay, uray pa, Darlito. Ribang nalangag pa kung babaka. Ay, saan nakakastak? Kasano nga raw ni Emalin? Problema na na. Anya? No apay nga minadinaganad. Impalubos na kitin aksyo. Basulyado ah. Nangrunakan ka. Di ka pa ilagam nakasagana ang mga sawang no niya tinararamid yun. Sige. Awan mo't karbangam. Nagsalita di ka sa pay. Naglukon? Bastos mat tayo siya. Kung naklano na taknan. Ay, bastos mat gayam. Ayan ita dagiti naganak dahi analaing alalaki. Ha? Saan ko nga amo, Papa? Kunanamat nga ibaganak ang mamana. Saan dapat padasan ti mangloko? Ta ireklamo kiti employer na. Aniya? Wano, sinamkit din. No di nakakayat nga ikasar. Sana bale, kasumangputan ni mamam. Kat saanin nga agsubli pa ijay abroad. Ipakaamukmat da ito'y kadagiti kakabsat mo. Nang runakin manong mo Manuel amay sa pulis. Saan nga agloko-loko da ijay Darlito? Taamangan no agbabaw. Apayimay ka dito eh. Imawag ka kumalatan. Dakas ka di, timang sarungkar kan ka? Kan nagpakadak mo di manager mo? Kan imbagak, akaayan-ayat na? Anya? Sa anak asimrag iti opisina mi. Tamad maditirik na. Ngam inkarigatak timay. Amok. Imawag ak matada na patag nga ibagakin ka. Numusan arumbang may ka dito eh. Saan mo akayat nga umayak ditoy? Tada ilamlamang mo, ha? Saan mo akayat amaamuan ti ar-armam ditoy? Nga addan kaayan-ayat mo, kasta? Anya? Ibagak paikit din, akaayan-ayat na. Kat masikuga kon, kat sika ti ama. Saan mo nga ramidan ti kasta? Di nakmalapdan Darlito. Kan ibagak ama sikuga kon, tapno saan dak alapdan nga umay.
Taadan sungsung batang kanyak. Kunakmet asan mo nga ramideng tikasta ta. Tanya, Uy, urayan na kayo ni Papa nga umay makisarita. Kan impakaamunan kada mamakan kakabsat ko ti kasasaad ko. Kan panagkadkad mo amang ikasar kanya. anya. Saan mo kuman nga urayan animanong ko nga opisyal ti pulis ti makisarita ken ka? Adda ka basat mo, pulis. Ada! Kat nakapungtot, hindi inawagan ni Papa. Taimbaga na ti kasasaad ko. Salpag. No panggap mo ti mangliklik, iti responsibilidad mo kanyak. Adda ken ka, Darlito. Adda imbaga ni Papa. Ano mabalin? Saan ko akayat? Tadyak kayat nga agbalin a bastardo wenno bastarda ti anak ko. Anya dayta. No saan mo akayat ti mangikasar kanyak? Saan da ka apilitan? Ngam sa anak a makiden na ken ka, adi nagkasar. Saan ko akayata day tati pa kaisagsag makam? Sige, mapanta makisarita kadakwada. Saan ko akayat nga kasar kami kan Emalin, mama? Ninirisa ti kunak. Taiso tayo ayatak. No saan mo ngay ayatan, apay nga rod nga inarem mo sa nagaramidam? Apay nagaramidam iti sa narumbang. Natural, lalaki at mama. Kalukwan day tarason. Saan arumbang apaglulukwam na kati babae nga oray saan mo kapkap na kan? Ipamuspusan nyo dayto eh. Da kayo ti manggaran to, radyaklok ko ni Emalin. Ngagkalaysa kami tumutlaan. Siyak kita ti pasubong kaputi kalukwam. Halan mama, mapantayon. Saan ko akayaten nga umaijay? Tagis skandalo lang yung opisina. Kan saan ko akayat amamuan ni Risa? Ngat dan na si Kugak. Anya. Pagyaman nagtaadda kayo, misis. Kunak no awanen panggapyo nga umay. Pasensya ka lakuman kabsa tamakumi kumak. Ngamin kariga taklat tatimay ta kayat kayo ang makasarita. Saan akon nga agpalpalikaw pa, misis. Agayan ayat dagitidwa. Dadarlito kan Emalin. Ket saan daan naliklikan tinailawan. Dihado ak, tababaay ti anak ko. Saan ko akayat nga agpas ngay abalasan. Uray asino mo ta kabsa. Tidakas na. Saan gayam anak kasagana kanutoy anak kyo? Iti responsibilidad. Hangam nagturod tinakom na ang nagaramid iti san arumbang. Kapsat. Baliktadan tayo ti sitwasyon. Da kayo ti adda iti lugar ko. Umanugot kayo akas to'y latan, misis. Nga agdinadalat tapay, kat sumaruno ti kasar. Saan kay mat siguro nga umanugot? Lakit dia. Iti ababa asarita, saan kami nga umanugot? Kat no kastamot lang ti mapasamak. Sorry, saan mi nga ipilit ti anak mi, iti anak yo. Ha? Angam, saan mi nga amuno anya ti sumaruno ang mapasamak? Saan ak nga agipangpang ta? Angam, aging ga iti adda kalintigan mi. Tapno saanan amanayunan ti biktima ti anak kyo adultog. Masapol ang maikan iti pagnakman. Anya. Ikan kayo iti duangal daw ngagpanunot. Isaganak metten ti surat ken reklamok iti general manager ken owner ti kumpanya nga ayan ti anak kyo. Ha? Sorry, Mrs. Angam nagbidot ti anak kyo. Iti panggap na apaglukwan laeng. Makita may taan ti bunga ti kinalokom Darlito. Kuha mama, saan ko nga mo kasigahan ti pamilya ni Emalin? Ita si Katimangornos iti daytoy. Kasarita may tinasayat ni Emalin. Tinatanang apan nakisarita. Salpagkit di. Agbalin ko ma-eleksyon kan kanda itoy. Katibag bagam asabali pa'y anubiam, isinamon. Anya? Abang ano adadala man lang ti parikot mo, nang runa no masiko gamot na ijay. Kuha mama, nirisa ti ayatak. Kayat mo, napagpipirsayan da ka, ha? Kayat mo ti may balod, gapulat kinalukom iti babae? Di ka mabae? Saan? Oo, mutlagayam.
Laglagi pa ang timbaga ni Emalin. Kat numabad record ka. Ang mga nagwara sulay ta kat awan ton. Timastri ka matrabaho. O sige ma, kasarita ka. Ay ayatan ka, Darlito. Ngam no mapilpilit ka laang amang itakder iti dayaw ko. Lading itek. Siguro, nasa isaya at laang ang agsinata. Anya, Saan ko akayat ti makidin na iti lalaki nga awan serpina. At di na matakderan ti Karina. Malin, mawatan ako ma. Imbagak magking katiga po na. Wan, nga maan niya ti panggap mo. Di nak ikasar, taada sa bali akayat mo nga ikasar. Naitaka ti madiging ka. Noan niya lagi ti sumsumbrek iti panunot na. Saan ka kuman nga aglipak? Adda na kay baga kanyak aka-opisinaam. Nga adda relasyon nyo iti may sa aka-opisinaam. Apay ngaming nga isuda ti batpatyam. Di na ko mabugkawan. Parang ko nagkatawa na saya at apagtungpalan mo no turungan ti panagsarita ta. No kaya't nakto akasarita. Umay kay di balay. Malin, mabit lang. Malin. Saanan alang ikas kaso? Salbak di kastoy. Anyan alawan ko. Kasan rito yan? Nauyong ti amana. Anya ti aramidak. Ang mga nuagreklamo dang agpaiso ti General Manager ti kumpanya ngayon ko. At paikat dak. Kan pa-blacklist dak. Kasano akon? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sarita kayon kin Emalin. Wan mama. Nga mawan na sa ita nagtungpalan ti saritaan mi. Kunak ba ta saya atong laang ti makisarita? Mama. Awan ka di ti koneksyon nyo iti uray asino a mayor wenno judge. Anya? Uray sekretary dalaan. Apay ko ma. Anya nga tanong pikyan na ti kasar mi. Anya? Agkasar kami kampay di sana may submit iti civil register. Gusto ka di ti panagpapanunot mo, Darlito. Ay basta. Ramidik ti amin. Tapno saan kami elgal nga kasawa kan Emalin. Nagtungtong kayon ken Darlito. Mawag itay papa. Awan na lawag asaritaan mi. Sumangpet ka no damanong mo. Kat kayat na kasarita day ya Darlito. Anya? Imbagak lang arudon ken kuana. Adi napadpadasan ti mangloko laeng. Taamangan no agbabawi. Padasik nga awagan no bigat. Naawan mauray kong awag na papa. Sige. Ang mga nuyalang-alang na laang tinaibagak tin kuana. Kan adamot tan iti inana. No di na bagbagaan ti anak na. Saan ko lang nga mo, papa? No bilang. Adda kadakwada daytan. No anya ti aramidan to ni manong mo. Awan pababasulan da. Awagak ni Darlito, Edang. Eksakto ang naka-duty ita. Di mo pa naman pandanunan ni opisina da. Ipakita mo kit di ijay. Adi naman balinti bang talikod latakan kan tamasikog kan. Adamat labain ko, Edang. Ibaga talakit eh. Ano sa anak ko maagarampang anang isuko iti daya ko. Adi pa'y nagkasar. Awan ko maparikon. Ay, sa bagay. Awagak laang. Tamagak na niya talaga ti panggap na. Sakbay asumangpat ni manong ko. Sabay daw iuyong ti pulis sa kapsat mo. Pudno day ta. Saan na akayat ti malukloko? Amkak laang. Nga amang ano di na magustuhan ti sumbat ni Darlito. Kat paltugan na. Hello? May I know who's in the line, please? Darlito, umayag ko matitangam. Imawag at laangan. At ang padamdamag ni Papa. Kinapun na. Awagan ka kumangat. Ngam na ko na ka. Kayat ni Papa,
Ama-aman ti pangadeng niyo, sakbay asumangpad ni manong ko. Anya, awan rin mga pagdanagam. Agkasartang miti mayurlaan. Anya? Rasa kasarta, masiko ka nga rin. Nakasarita min kan mama ti mayor. Iti iliasan ta Ignacia. Sungay itong Lunes, mapanta iti opisina na. Kasarita ta ti sekretani na. Ta rugyan ta nga alandag iti kasapulan a papilis. Ta agkasarta iti mayor. Sige, ibagag ka da, Papa. Wen, kasati bagam. Kalpasan na. Iyawid kay di balay, imbis nga gabang ta. Kasta ka di. Wanya, kayat mo? Ibagag ka da, Papa, no niya ti kunada. Kan urayan mi ti sangpad ni Mama. O sige, inton Lunes. Rugyan tan nga pagnadag iti papilis ang kasar. Alangan Rudan. Bye. Bye. Kitag man. Nusan amayalis talipospos yun. Isot imbaga na, Papa. Napabutngan mo't lang ti loko. Dua pares ka no lang ti alaan mi aninong kaninang mi, Papa. Sana bale, tinapatag kat makapagkasar kayo. Kari na ba't di? Nagkasar kami to iti simbaan. Doon makaunong kami, Papa. Oh, iso ang awan lat amukon. Nang runa no danton anak yo. Tinto ka no anak mi ti flower girl when no ring bearer, Papa. Ay, saan ko nga mo? Ang nakurang ti panagtalag ko iti dayjay a tao. Agidan to ka ng ti kasarken bunyag, Papa. Para makitan to. Papa, ikan tayo kung maitigundawan ni Darlito. Tinaskan ita kat makapagkasar kami. Nga uray iti mayor laan. Dakkel aparikot ti aramidam Darlito. Kat mairamram nakpay dita. Agtalit kayo kanyak, mama. Kakaisuna nakasalitak ti sekretary mayor. Dayta pa iti maysa. Magiramraman ka iti sa bali gapot kalukuam. Mayat mat. Inikak lang iti sumagmamano amaris ubi a papel di bangko. Ingkarinan at tulungan nak. Yeah. Kasanod na ba doktalan to ni Emalin? Kat peke gayam ti kasaryo. Mabayag pa itsimpo na ita. May sa, wantun mabalin na. Saan ko nga mukan ka? Gamamok adi ka malapdan iti dayta kayat mo ramidan. Iso nga sige, makaamok ka iti dayta. Nus talaga saan ka malapdan. Wen, bayan daklaang mama. Naabilidad to'y anak yo. Kas iti kinalaing ng agarem. Rabak ko lang mama. Masangong pala tagpalastog. Diyak amo, no asino titimaw tawidam. Sigurado aday di papa. Tayo istorya na kanyak. Nagigiddan kayo anubi na. Nga oray kayo latalo. Anya? Pudno ka di, mama. Apay ang mayor iti sa bali pay nga ili. Am-amuda ka no ti mayor, Edang. Ay, mabalin ti kasjay. Uray mayor iti sa bali nga ili, mabalin. Siguro Kat kita ama. Ti... Anya? Amangan mo't no. Ay, bayaman lang. Kasla mapugtwak ti kayat mo asawon, Edang. Saan mo't siguro? Saan ka makatuwang? Gapoy tinasao kanyak ni Eda. Saan natakas niya? Saan dalaangan nga agari papa? Nga agaramit iti kalapwan. Makaamuditan. Saan kun abasol ti basol da? Nukas taman pilang ti panggap da. Anya nga ron ti plano yo ita, na nakapagkasar kayo. Agnaad kami pala kano iti balay da, papa. Sumapol kami iti pagabangan mi iti asidag ti sentro. Da kayo Uwan, papa. Kat kasano nga ro doon ti trabaho, ito dakkelan ti tiyan mo. Aglibak to, papa. Kita ang tasalon at mo. Uwan, papa. Saan da kapag danagan? Da kayo kiti, Sumangpatan ni mamam,
Kat adanton kadwak. Kansan matan nga agsubli pa iji abroad. Nasaya at papa. Naladaw lang nga nag for good. Ta nagpakpakaasikan o tiyamo na. Sige papa, kita aklang dagiti itugot ko agamit ko. Kat ni Darlito, sukunan na ka. Uwan papa, inton off na ta alas 7 ti off na. Ala, no kasta ti plano yo katiswa. Saan ta parikot ngagnad kayo pailaang diti balay? Wen, mama. Ngayon sumapol kami tumod lang di pagabangan mi. Anya ba tiba ko na malin? Awan parikot kanyak mama. Nasayat no kasta. Ag kinaawatan kayo. Akat, tagor nung kayo kuma. Wen, mama. Tadat plano amang baungan kami mit lang iti bukod mi ang balay. Adakada kayo dayta. Tasaan mo tadakkel to'y family house tayo. Wen, mama. Awan parikot. Nala ni Sir Rook yung araw doon dagita kagamitan di malin. Tapno baka inanagay mo ton. Nagrudakan ka iha. Uwan mama. No, may kan. Siya akong di mang bagkat iti malita. No kasta, imakar na nga rudan di balay dadalito. Uwan edang. Ijay kami pa ngagnaan. Aging nga iti saan kami ang makabirok iti pagabangan mi. Naskan ka di pa yung agabang kayo? Kay kayo di pala ti agastos ngam ti libre? No siya, kay kayat ko nga nakabukbukodan mi apag naadan. Narigat ti makipagnaan. Tasaan lang matanay darlito ti kabalay ti inana. Ada pa'y dua kapkapsat na. Kan ata pamilya jay may sa. Sa bagay, ado ti magibaga ang narigat ti makipagnaad iti nakay kamangan. Narigat ti makitunos iti katugangan. Mabali na kasta edang. Mapadasak pa'y laan. Hello? Agawid ka atagos na malpas si trabahong. Winoof mo. Katwan mat. Sa di na pa'y kumati papanak. Saan ka nabalasang? Sana na kasi tisigod nga ori sa dino ti papanam kat mabalin. Wan! O sige, kanuan ta papanam. Naskan amam mo kami. Sige, bye. Bye. Anyat imbaga di asawam. Agawid ak ka no adagos no off ko. Kanya? Kasta na. Siluson sa madlaon ay. Amok pa yan. Kasla kasta na. San anasaya ti kasta? Pangrugyan ti san anasaya at alanangan. Nang ro na nauwan matrumba nga pagsilusan na. Naku namon, Eda. Siya tada karbangan na ang selos. Tada madamdamag ko may papan itidwa akatrabahuan na. Naibagamon kanya kiti na minsan. Nga adag gusto kan kuha na a reporter da. Kan girlfriend na pati may sa ka opisinaan da. Dahil baga kanyak ti kadwa na a technician. Oh, kita ma. Maanong sakte ta, Eda? Saan naklaang akabilan? Anya nga oras sa simbangpot kay tay? Naladaw ka kanong mat? Di magasakbit iti grocery. Anya? Apa yan di mo yung baka kanya kita nagsalita ta? At dala ang ginatang ko kunak mat. Uy, sika, into na minsan. Sa din man ti papanam, iba kang panyak. Aniya? Tungpalan na, nusan mo kahit nga grade ta. Tanusan na katungpalan. Amon makapil ka. Aniya? Maaramin mo kanyak ti kasta. Apay kidi na saan? Nusalong nga singam ti bagpagak. Dahil tamat nga tantisan ko nga ipalubos. Anya ti kayat mo asawan. Lumaban ka? Saan aga po ta babae ak? Kat maaramid mo latan ti kayat mo nga uray pakasakit ha. Ne, umingar ka. Adan sa di pagpampanakil mo. Tika di kapsat mo, Apoles? Ha? Ha? Saan ko akabutan? Kunang matlan o asino kat. Gapo, tabalayo tayan ta? Awanan ti adu payasawa. No anya timbaga. Isut aramidem. No kayat mo tinasayaat. Nangag ko ti panagsarita yung agasawa. Kat saan ko nga ayunan ti kasjay nga aramidam. Kasano, adyak maluksaw ket sukiren nakmetan. Naglagi pa uri asawa mo saan mo abas ta pagaramidan iti madi. Tamabalin na kalatang ay darom. Anya? Kat adda pamilya na. Di ko na nga ta kat ipalubos damat asak tamlad ta ni Emalin. Kaya't mo tapabalod na ka. Sa balitan, mama.
Dakkel ti karbengak king kuana, ta asawa kon. Kasta ti kunam. Ngam adalat ta pagpatinggan ti karbengam ken kuana akas iti bagbagam. Mabalinda ka nga ireklamo. Padasang na ta makabil kwa talaga. Saan mo ka di nga mo ti dumngag iti sao? Uno pa magbaga? Mama, Laglagi pam. Adon asakit ti ulo ti impaay mo kanyak. Kat maibagakan ka. No saan ka ngagnakam. Agbabawi kanto no naladawan ti amin. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sigala ko man di mang paspasen siya ti asawa. Uwan, mama. Sapay lang uma. Saan ngaglablabas? Kanayon ko apalagi pan. Kanjak to ayurat nagitimadi ngar aramidan na. Agyaman ak no kasta, mama. Kitam ka dita sa lunat mo. Nang runa dita si kog mo. Uwan, mama. Aywan gaya. Sa anak-anak kapagpakada kan Darlito. Dumawasak lang ko maiday balay. Mailiwak kan papa. Kan simangputsan ni mama. Sige saan kang agbaybayag? Uwan, mama. Umiliwak lang ang kadakwada. Agam na saysayat kumano nakapagpakada ka kandarlito. Naawan mo't gaminin iti panunot ko, mama. Sige, saan kang agdanag? Patag nagpakada ka kanya. Kumusta kayo umatan ken Darlito? Nasayaan mo't, papa. Adala ang rinso ang ugali na adyak magustuhan. Oh, anya dayta. Basta san nga agbidot amang kabel ken ka. Saan mo't kit di, papa? Nasakit para kanya. Tapulos nga awan pa nagtalag na kanya. Kaya't nakataglan iti husto. Oh, nagloko na. Kaslaak lamay sa aba nag-aginatang kat maaramid na amin akayat ng aramitan. Anya? Seloso, papa. Adda amin oras ti sa dinuman apapanak. Kat ita, anyat ko na na. Ang mga no inurasan na kapay. Saan na nga mo nga imayak, papa? Ni mama ti nagpakadaak. Nakapanawan itay malagip ko ti umay dito eh. Amangan, no dayta ti panggapan amang kabel ken ka anak ko. Dayta ti saan na nga aramidan. Ta saan kulakit ding ipalubos. Ibagang, no kabilan na ka. Papa, Uray asawa na kan. Saan nakaamabalin asaktan latan? kunak lang nga roden. San ka ama panitikait mo apapanan at agpakada kanyak. ijay mo't balay mi tinapanak. Kan nagpakadak mo't kan mama ah. Abay, isuta sa maya. Anya? Anya tayo pa nagsasaon Darlito? Sige, palabasig na ito eh. Nuulitin pa eh. San ko lang amon? Nalabas ka mat. Awan ka dit pa nagtalag mo kanyak. Anya tamok, no daki di kasin sinarak mo? Anya? Oy, san ka ngagbidot amang loko kanyak? Ta ang mga no niya taramid ka nga. Isublik mat kan kaday tak Darlito. Oras anaduktalak nga adda sa bali a babae itibiyag mo. Sa anak nga agpangadwa amang panaw kan ka. Anya? Saan laang asikati adda karbangan nangag sa o itikasta? Naturad ka ngagsungsung batitikas ta. Ibagbagak laang ti husto. Tadamat kalintagak nga uray babae aklaan. Saan mo nakaong ti asawam ta nagpakada kanyak? Anya ko matiparikot dita. Basta, san ko akayat kasta? Maamak ka kadi nga mga naramidan na muter aramidam. Ah, Sikamot lang kinagkuna nga dapay sa bali anubiam. awan panikot kanyak ta lalaki ak. Awan mapukaw kanyak mama. Dahita ti saan ko akanunungan na rason. Ah, Uray anak ka. Uray no sika ti anak ko kada kayo nga asawa. Saan ko nga ayunan ti kasta nga aramid. mas ayunan yun eh, malingim siyak nga nakyo. Sana ka konsentidor nga ina. No saan nga umnoter aramidam nang runay ti asawam. Jak ipalubos. Laglagi pum dayta Darlito.
Anong saklatan, Eda? Basta jay ko na. Di naklapat padasin na nasaktan. Wan sabali na saritahan dayta. Katuna, mabalin ayaman ti kasta. Adalat na kalintagan tayo, babae. Saan tayo basta itayalatan ti bagi tayo, akabilan ti asawa tayo? Aging ka nga da kalintigam, ilaban mo. Ti mo siguro ni Darlito kat kasdayak. Kasla ak robot iti pampamayan na. Nalabas mo't daytan. Aywan gayan. Ada isubmit ko alib ko. Maternity leave ko, Eda. Awan mat di boss. Si kantulatan ti mangtad kan ko na. O sige, Effective day tanalunisan. Marigatan ako ni ti tiyan ko. awan parikot dita. Katni, anadam tabakim. Ikararag mo healthy kayo nga gina. Nang runayin ton agpasngay kan. Sapay lakuma. Tasan amarigatan ni Emalin nga agpasngay abalayan. Wen abalayan. Ang awan ni Darlito. Naka-duty, kunana apadasan na ti agpakada. O may kano adagos. Nung sumangpat ti kadwana. Iso Iso nga ro dada kami latan ni balay tinangyikan ko na dito ospital. Hala. Sapay lakuma. Ta makapagpasngay anormal ni Emalin abalayan. Wen, Oh. Dayjay abalayan. Nakapagpasngayan ni Emalin. Isula ang ba't tinaisirag iti delivery room itay. wen abalayan. Oh, agyaman na, Diyos ko. Nakapagpasngay anormal ti anak ko. Lalaki ni pasay mo, Emalin. Agyaman na. Tasa anak unay anarigatan anak anak. Inton madamdama pa ngayig dati baby. Orayan. Kaya't ko na makita ti anak ko. Mabalin mo pa yung iturog. Tapno makain na naka. Oh, agawid akpay. Tama pa nag-agluto iti kaldo manak ko. Tapno daras ngagsubli ti pigsap. Naganakan ti asawam, kumaagnakem kan. Nanakimakmat mama. Saan ka kumamot ng nagluko-loko nang ro nakadagit ti babay? Anya ka na. Isina mo ti may sapay anobiam. Iso ti kahit kung ay kasar, mama, este asawain. Anyat sasawam. Iso ti ayatek. Kat numanugot. Iso ti kadenak. Saan ka nga arami ti kalukwan Darlito? Tasyak ti makalaban mo. Awan dagas na no kahit ni Reza, mama. Uray kayat da. Kasano de Emalin kan tinalpas nga kasaryo? Kamuyo. Saan ka nga arami ti parikot kun akmanen? Ta oras na nagbidtot ka, baybayan kan, makamuka iti biyak mo. Nalpasan ti maternity leave ko, papa. Saan ko matakayat amulis tiyan, ti katugangak ang mga awir iti anak ko. Iso ako nagkandar dito. Total kat, adamat ta ni mama. Iso ko mati mga iwan labasita. Oh, kaya't milaunay anak ko. Impakadak kan mama Elena, kat mayat papa. Umay nalakan no sarungkaran dito yung mailiw. Kasanang roday ta. Minalam adagasam dito'y balay. Sa agawid kayo ijay kada abalayan. Wanan papa. Ay, unay mo't arigat mon anak ko. Kita ang kasano papa. Pagsaritaan mi kandar dito. Taure, dito'y kami pailang hagyan. Oh, awan parikot. Saan ko nga mo no kayat na? Ay, kasanon. No saan na kayat. Tamok day ta. Di, da kami iti anak ko tag naad dito'y. Agnaad di jay balay da. Anya. Masapol nga agtrabaho ak papa. Saan ko kayat ti magnamnamalatan kan Darlito? Kasta siguro ti kayat mo tapno nawayakan niya. Sa bali manan ako nak ti pampanunutan. Kalwat ka. Oras ang mamuak nga takasinsinara mo. Kalwat ka. Agpada ta Isublik matkan kaday taasam. Maduktalak laang mat nga da sa bali a babae itibiyag mo. Ditam. Agsinat alaangan. Ni, siyak mo ti balbalaaga mo. Imayat ka iti awan kaasping na apanagayat.
Ngam no siya tilukom. Iwaksik ang mamimpinsan day tariknak. Anya? Ada pagpatinggaan ti panagibtor Darlito. Laglagi pom dayta. Saan mo nga ibusan ti anus ko? Ti ampangan. Siyak sakit iti karkaritan na iti sina. Ti amo na siguro gad legal ti kasarmi. Di na lang amo api kidajay. Tas saan nga impant sekretaryo ni Mayor anang kasar kada kami. Saan na nga impant iti registar. Kadita, nasukatan ti Mayor. Tanaabak iti kalkalpas nga ediksyon. Ay. At damat pagimbagan ti panagsinami iti pangyanan. Maaramid kulat tati kahit ko. Anya ti pagbarbarte kam Darlito. Awan, adalang damrambakak mama. Anya dayta? San yun na damagin? Awan kayam. At dapisitak no rabi. Dito yung ag-dinner. Asino? May sana patag agayam mama. Mas daw kami launayin kan mama. Apay, Papa? No sa anak ka nagbidot, agdo alawasan. Ngam di man la imay mat ng sarong karkada kayo ti asawam. Amok pa yan, Papa. Kay kayat nan samat nga agsina kayo iti pagnaadan. Kaslaawan asawa na kan anak na. Nagasidag. Di man law may sumarong karkada kayo. Wah, saan ko nga mo, Papa? Inawagak nga rin iti kalman. Nakalib ka, no? Anya, nakalibmot gaya. Apay, adi man la umay. Saan ko nga rin nga mo, Papa? Ngam planok ti mapan iti opisina da na madamdama. Tama pa agdamag no anya tipod, no? Ang mga no sa balimot tanter arabidon day di tao. Saan na lang nga napadpadasin, Papa? Idarum ko ida iti babae na. No matiliwak ida. Tapos ti atap ko, Eda. Anya tinaamo iti opisina da. Naggitan da at naglibi ti may isang empleyada da. Ti bagpagamar arman na. Naamuhag, apod no gayam nga adda relasyon da. Anya? Masapul nga agsarita kami. Mapanak ije balay da. Wan ah. Bareng ada maduktalak kan maamuak kan Mama Elena. May papan kan Darlito. Amo madyak kaya tunodyak kanunungan da ito Darlito. Ngam insang pat mo ket din dito day ta babae. Mama, jay... Umanaw kayon. Saan ko akayat ti panangisang pat mo kan kuana? Mama, Kan kasarita ka na himbag ti babae. Maagmat dayta, amo na lang arudan nga da asawam tinutupan na kapailaan. imun una akain ayat ko ng ni Imalin, mama. Uray pay. Isumat lagayam. Adi mo man lamalagit ti mang sarong karkada kami Darlito. Imalin, Nalawagan kanyak ti amin. Agyaman at kada kayo, Mama. ang sarita ta may papaniti da ito, Imalin. Lading itag. Ngam itamat lang. Alaag amin ang dagiti batok kan alikamot dito eh. Imalin, Iso da ito yung day bagbagakan ka, Darlito. ninirisa. Nagdardarasan na pimanaw. Oh, anya, kamakama may bisa kasaritam ni Emalin. Dakay ti makisarita ka ni Imalin, mama. Kamakamat ninirisa. Darlito! Amo, masaan ko ngayon ang tikalukwan ni Darlito nga anak ko, Emalin. Agyaman ak, Mama. Pinagbalin na akas la robot. Nang runa ideadda kami pala dito eh. Malagawag lang iti uray minuto lang. Iti ibaga na apa nagsublik. Wenno isasangpot ko. Bugkawan ako. Kanayon nga gimon. Nga mga nada kasin sinara ko sa bali. Isumot kayang tanda aramid na. Pulos adidim nga kiti balakad ko kankwan. Kat ita. Manipod ita, Mama. Putdo kunti amin kada kami. Maamuan mat daytoy da papa.